Life re añ judi okoy ke añete rio ge esukriñ dulari tini do am gem. Aña life re añ judi okoy ke important iñ emaye, khali ini do am. Añ judi aña life re añ okoy kiñ care tine, ini do am ge. Añ judi okoy ke esuk paglo lekeñ dulari tini do, ini do am ge. Ama uem bitere añ minei chi bange añ kañ adana, mendo am aña kuem bitere soben din ge mina miya, ondo soben dinem taike no giyam. Gulab baha lekañ udu led miya mente dular led miyañ am ke. Kintu kañ ada leda chilke gulab baha daru re janum tayue, jodi en janum abue ti re janumua to en somoy re abue jibon re esukure kosto adaoa. Mendo miet duku taike no giya. Mendo ama mon redo aña lagid dular do ka taikina. Mendo miet chhodana riya dular taikina. Chilke am tisiñ añ ke kosto ema tudiñ tem senoyena, ondo aña jibon re miet duku ema tudiñ te soben din lagid en duku nen jibon re tai rigayena.